A-ita, urgence ayeke daa que maman ti e Léonie Kangala lo yeke contrôlé positif na coronavirus. Je pèse mes mots. Kangala a été contrôlée positive au coronavirus. Vous pouvez vérifier cette information au niveau de l'Institut Pasteur. Même au niveau de l'Institut Pasteur, le test a été fait quatre fois. Je dis bien quatre fois et je donne des précisions. Le premier test est fait, ils ont dit que c'est quand même une star. Ils ont refait, ils ont refait encore pour la quatrième fois et la conclusion était claire. Elle est séropositive. Elle a le coronavirus. Sioni so ala peut titene avérifier na niveau ti Institut Pasteur. À l'instant où je suis en train de vous parler, l'OMS est au niveau de l'hôtel du centre parce que notre maman Kangala est dans la chambre 07 à l'hôtel du centre. Qu'est-ce qui se passe ? Notre maman est bel et bien contrôlée positive au coronavirus. Donc, le médecin, à sa défense, a essayé de la convaincre pour qu'elle puisse être portée à l'isolement. Elle a marqué un refus. Mama ti e. Ayeke ye ti mawa parce que na journée ti laso ayeke duti ande obligé titene a utiliser peut-être force titene ague na lo na isolement. Atene il faut absolument, ye so a iri lo atene il faut absolument avocat ti ni aga aduti daa si. Mais problème ti santé publique ayeke tene ti avocat ge, maman. Ayeke tene ti avocat pepe na ya ti ye so ye ni atene santé publique, parce que ça engage la vie de la population. Ça engage le peuple. À l'instant où je suis en train de vous parler, l'OMS est au niveau de l'hôtel du centre en train de procéder au test de tout le personnel de l'hôtel du centre. Donc angambe ti a-ita ti e so ayeke na hôtel du centre so, na ngoi so mbi yeke tene na ala tënë, angba ti contrôler, angba ti passer test ti ala. Biri audio ti maman ti Léonie apassé so lo tene non, ni yeke contrôlé positif na ye so pepe, ni yeke gi na ye so a iri ni atene nyen, asenge akoro so, et cetera. Ni yeke gi na asenge koro, et voilà. Donc e kue e ma biri audio ti maman ti e Léonie Kangala. Mais ayeke ye ti mawa. Coronavirus ayeke mbeni ye so zo adoit titene ahonde tere ti lo par rapport na ni ape. Même ayeke sida fade mo yeke fa tere ti mo, mo tene non, mbi yeke malade ou tout ça, gi lege titene amu mo en charge. Donc ayeke ye ti mawa na mbi hunda solennellement na a-ita ti e so kue biri agirisa lege titene ahunda pardon. Bite, ala hunda pardon titene afa que ala yeke na nzoni éducation. C'est important. Atene ni yeke na bronchite. Donc biri lo tene ni yeke gi na bronchite. Mais na fin ni tongana a-ita ti e ama lo pendere, lo tene aga na ni gba ti antibiotique, et puis aga na ni gba ti vitamine C. Mais effectivement, traitement ti coronavirus ni laa ayeke antibiotique et puis ayeke renforcer mo na vitamine C. Et tongana mo ti sara traitement préventif tene mo duti affaibli par coronavirus ni pepe, mo doit ti renforcer tere ti mo na vitamine C. Donc na fin ni biri lo fa na e gi traitement ti coronavirus ni, mais lo tene ni yeke na bronchite. Alors bronchite, traitement ni ayeke ti renforcer mo na vitamine C. Mbi pense awanganga ayeke mingi, fade ala yeke tene na e. Donc mbi ye ti kiri encore na ndö ni. Biri a-ita ti e ti OMS, a-ita ti e ti Institut Pasteur, a-ita ti e ti Croix-Rouge, ala kue ala sara déplacement na hôtel du centre na ndo so maman ti e ayeke lango daa, lo yeke lango na chambre 007. Et médecin ti ambassade ti France ahunda na lo titene lo za tere ti lo, amu lo en charge. Mais mama ti e ake atene ni ye ti baa médecin ti ni, ye ti mawa. Na yanga ti ndapre so encore, OMS akiri kâ na ngoi so mbi yeke tene na ala tënë, OMS angba ti dépister apersonnel ti ye so a iri ni atene so hôtel du centre. Et OMS atene bon, comme mo tene mo reconnaître résultat so si Institut Pasteur ti ge amu ni pepe, e sara prélèvement ti mo encore fafadeso, e yeke mu résultat ni ti tokua ni na Dakar. Sénégal akiri na ni, peut-être kekereke ou mbeni kekereke ou tout ça, et cetera. Mama ti e akiri ake atene asara prélèvement ti ni encore pepe. So mbi yeke tene na ala, dans les minutes, les secondes qui sont en train de se dérouler, baa ye so ayeke passé actuellement na hôtel du centre là. Na mbi pense e yeke hunda na gouvernement titene amu responsabilité ti lo. Parce que vie ti a-ita ti e so ayeke na hôtel du centre, e peut titene e continuer titene e za ni en jeu pepe. So ahon ndo ni awe. Donc absolument, il faut e hunda titene gouvernement amu responsabilité ti lo, titene amu lo na mbeni mama ti e so ayeke na tere ti lo, titene akiri na ala, a isoler ala et a traiter ala. Mbi pense ayeke kota star ti kodro ti e, ye ti coronavirus ayeke mbeni ye ti kamene pepe, hein. Ala so si ayeke na contact na lo, mbi pense biri asara grâce. Biri so Nzapa asara grâce mingi ti azo so adépister ala ayeke négatif et tout ça. Hein? Azo mingi ayeke na contact na lo. Mais mbi pense azo mingi so ala ngba titene asara dépistage ala au fur et à mesure, angba titene acontrôler ala titene abaa si ala yeke séronégatif et tout ça. C'est-à-dire ala yeke négatif na contrôle ti coronavirus. Mbi pense ye ni ayeke ye ti mawa. Comment na kodro ti e, hein? Na kodro wande ambeni ayeke daa so, hein, wali ti premier ministre ti Canada lo ke contrôlé positif na coronavirus. Koli ti lo so ayeke premier ministre ti Canada aza lo na isolement. Mais na kodro ti e acontrôler gi mo gi positif na coronavirus, au lieu tene mo yeda mo tene oui, mbi yeke star et tout ça, acontrôler mbi positif awe. Zia mbi gue amu mbi en charge et tout ça, mbi fa exemple ni na atanga ti azo. Mais mo kiri mo bere ni. Ça, c'est ce qui m'a le plus choqué. Et puisque mo bere ni awe, ala so ayeke naïf, so ayeke gi prêt titene amu négatif apropager ni, ala récupérer zonga na ndö ti internet. Azonga autorité ti kodro et tout ça, et cetera. Tënë ti nyen laa e ma biri pepe? Mais en réalité, ce ne sont pas les autorités qui ont parlé de ça. J'ai dit que j'assume l'entière responsabilité de la déclaration que j'ai eu à faire hier. Parce que ministre ti santé, lo sara descriptif na pokoni zo so si atene ayeke artiste, ayeke ministre Ngouandjika, na troisième personnalité so atene ayeke la ayeke Daniel Nzewe. J'assume. Et laso ayeke taa-tënë. Donc ayeke ye ti mawa, hein. Et en même temps mbi hunda titene a-ita ti e amaseka so si ala yeke prêt toujours titene azonga autorité, ala mu quand même mesure ti situation ni. E kue e yeke na guerre pour le moment. E doit titene e bongbi tere ti e oko titene e tiri contre mbeni kota na kodro wande, même na Poto, hein, na ando so kue ala so si ayeke zonga ndo ni ayeke vivre daa so. Est-ce que ayeke zongango ndo ni tongaso? Non. E kue e yeke na guerre. Et en état de guerre, division ayeke daa pepe, zonga ayeke daa pepe. E doit ti tiri contre adversaire ti e. Adversaire ti e ni ayeke nyen? Ayeke coronavirus laso. Donc mbi ye titene mbi exhorter a-ita ti mbi titene vraiment ala changer attitude ti ala. Hein? Yaya ti mbi Zéphirin Kaya, lo yeke na ligne, on est dans une jungle où un État, une star dispose-t-elle d'une immunité? Mo yeke na raison. Adoit gi titene asara ni. Ngakosi Natacha atene arrêt de mentir. OMS, Croix-Rouge, Institut Pasteur, médecin ti ambassade ti France, ala kue biri ayeke na niveau ti hôtel du centre. Et ala hunda titene ahon na maman ti e na isolement na mbeni ita so ayeke na tere ti lo. Lo ke. Atene ni ye ti e na avocat ti ni aduti daa. Use ni, tongana ala pensé que tënë so e tene ala yeke vene, ala iri ndo tout simplement. Ala iri médecin ti ambassade ti France. Lo peut te lo tene na ala ape. Lo tene na ala. Lo ke tene na ala dans tous les cas. À coopérer pour qu'on puisse éventuellement trouver une solution à ce problème. C'est une maladie. Hein, c'est une pandémie, il n'y a pas de honte à cela. Donc, aujourd'hui encore, l'OMS est dans les murs de l'hôtel du centre, en train de procéder au dépistage de corona auprès de tout le personnel de l'hôtel du centre. Et en même temps, on a demandé à Madame Léonie, puisque vous réfutez le résultat de l'Institut Pasteur à Bangui, alors on vous prélève pour envoyer le résultat soit à Dakar pour voir si on peut éventuellement comparer. À partir de ce moment, notre maman a encore refusé. Je pense que c'est trop grave. Donc, je conclus tout simplement que Léonie Kangala est contrôlée positive au coronavirus, c'est-à-dire au Covid-19. Je dirais, hein, je ferai une néologie en disant désormais qu'elle est covidiée. Donc, Léonie, mbi pensé important titene maman ti Léonie Kangala lo hon na isolement et lo subir traitement ti lo na lege ni.